O redeg eich ysgolion i gasglu sbwriel yn y stryd, o'r heddlu i gynghorau sir, a'r Senedd i San Steffan. Mae democratiaeth yn rhan fawr o'n bywydau ni gyd. A thrafod disgwyl etholiad cyffredinol yn fuan, mae democratiaeth yn fwy na dim ond pleidleisio, fel y clywes i yn y Democracy Box yn y Coed Dion. Pryd mae pobl yn dod mewn i'r siop, maen nhw'n fel arfer yn meddwl bod pethau democrataidd yn just etholiadau, ond ni'n ddymau dweud bod mae pethau democrataidd yn fwy na hynny. Dwi'n credu mae rhaid i pawb dysgu amdano'r pethau yma, oherwydd mae democrataidd yn y fforddau gwahanol ni'n gallu cyfrannu i'n cymuned a sut ni'n gallu gwneud gwahaniaeth i pa ffordd mae pethau yn cael ei gwneud. 16 di'r oed pleidleisio ar gyfer cynghorau ac etholiadau Senedd Cymru. Ond mae rhaid bod yn 18 i bleidleisio am gomisiynwyr yr heddlu ac etholiadau cyffredinol. Mae'n really yn cael impact buddiol ar ein dyfodol os mae pawb yn pleidleisio. Be fydd y neges di felly i blant a phobl ifanc, sydd ddim â mynediad i rwle fel hyn? Dwi ddim meddwl roedd pleidleisio yn bwysig at all. Roedd i'n meddwl roedd dim pwynt pleidleisio oherwydd llais ni ddim yn mater, bydd nhw ddim yn clywed e, ond mae'n bwysig i bobl, especially yn enwedig pobl yr un oedran a fi, ac yn hyn 16, i 100 mlynedd, dyla nhw'n pleidleisio oherwydd mae hyn yn buddiol i'n dyfodol ni. I bobl o bob oed felly, mae democratiaeth yn gyfle i ddeud eich deud am y pethau sy'n bwysig i chi.